Gus Idam, saged wis Selasa ngajeng napa malam Jumat? Nggih saged. Gus Idam jenengan tambani Gus. Mugi-mugi istiqomah. Wis bet. Tak temokne wonge ngatur lalu lintas endi, Bang? wis sampai Kediri anu Mas. Gus, Dalam Bos Agung nggih. iki aku ro seliweran ning TikTok dirimu digoleki Gus Idam jane. Gus Idam. Oh, Gus Idam Blitar. Gus Idam ini Blitar ya? Akeh sing Omongnya kota Patria ngono. Oh, Patria. Patria. Akeh sing Kotane apa jenenge kayak kelahirannya Bung Karno. Aktiviti ning TikTok. Nanti aku dhewe ditakoki. Anu kok wis medsos anu Bos Kok Agung. urusane sama Mustafa kepala Jenggot ya. Media. Mas Jenggot Bos Agung, Mas Jenggot mobil. Mustafa kepala jenggot. Gus Idam kan Blitar anu Bos Agung ya. Kan dai ya. Apa ya bilang? Dai apa? Dai yo padha karo ustad ngono kae. Oh, is Gus oke. Gus kan yo wong pinter ya. Berarti awakmu ya gentleman ya. Gentleman terus. Gus iki ngerti agama Bos Agung ya. Gus anak kiai yo. Oh, berarti awakmu ya anak kiai no ya. Wong Gus kok. Yo keturunan. Oh, is oke. Wong los ngene iki. Numpak iki lho. Intelek. Numpak mobil ya. Jaluk mobil apa ngono numpake? Sembarang enek mleng Agung mobil. Kuwi majelis taklim lho Gus iki. Masih tak numpakku ya. Nggih bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para pecinta horor dimanapun kalian berada. Kali ini saya lagi berada daripada markas Blizzard Pro Audio ya. Ini sepulang dari Sidoarjo, Blizzard Audio akan meluncur ke ST Pusat bro ya, ST Pusat ke Gus Idam ya. Nah infonya seperti itu. Akan meluncur ke markas ST Pusat ya di Blitar sana, dan rencananya akan dimeriahkan oleh Murdani ya, intelijen Intel ya. Ini nanti di Gus Idam rencana besok akan dihadiri oleh Murdani intelijen Intel ya. Ya ini dari Kopaska, dari Polsek Campur Darat Tulungagung ya. Besok ini rencana akan dimeriahkan oleh Murdani ya, Gus Murdani yang cukup viral bro ya. Jangan lupa saksikan ngaji bareng Gus Idam bersama Blizzard Pro Audio ya. Nah ini akan dimeriahkan juga oleh Gus Murdani ya dari intelijen Intel ya. Alin B, namanya Alin B. 2025 naik harga, pasti naik mas. Itu bau apa? Sudah. Nah ini aktivitas Bu Bos ya sama Pak Bos ya di luar son ya. Mene apa khidmat nang STG? Ya betul. Akan dimeriahkan oleh Murdani ya, Murdani, Gus Murdani ya. Jangan lupa ya, ditonton bro. Ada Gus Murdani gitu ya. Intelijen Intel gitu. Nang medali to med sawo ta berapa lama walunya? 8 jam. Ya wis dianggap ae wis 6 jam menuju cukup parfumku. Alin B. Oh ini Alin B bro. Ini untuk pria-pria sporty. Langsung check out. Besok ketemu Biar di dapat. ST. Biar dapat gratis ongkir. Testimoni ini sih gini. Ya kesini. Komen gak jelas kalau testimoni. Yang ingin rasa seperti waktunya langsung kan belang-belang. Mang ini gitu. Turun bermain. Pakai alin. Anu, pancen galah dia pancen. Aku malah santer cewek iki. Perasaannya kayak kok. Oh. Perasaannya kan yo ngeri-ngeri. Ya ngeri sedap lah pokoknya. Nanti bakulan parfum macam bakul
Pokok sembarang. Pokoknya payu didol. Pokok payu didol di barang kowe aja. Ku bakul lomo. Dolomo. FYP lah ngecap. Ya, Pokoknya lebih duit lebih dol. menunggu ada anak yang komen-komen gak jelas. Mungkin seneng kamu gak bisa memiliki gitu. Tapi biro mas. Terus kayak anak mas belum. Ini aku. Besok-besok testing G. Coba menunggu. Sarapan seneng bertanya mas. Pil etalase 7 mas. Cuma 2 ya kalau itu kalau kamu disambung. Pirang iki men? Tanggungan. Oke, terima kasih buat semuanya yang udah nonton. Kita lanjut nanti boleh ya. Nah, ini sekedar opening ya. Nah, ini kita langsung review ke gudang ini ya. Ini Glowing itu harus, kening itu bonus. ya, nah ini Pegang KF kemarin Lur, kok tanya kenapa KF kok hari ini? horek sama dengan bass loh padahal ya. Horek. Tergantung suasana hati. Nek budal pacare iku penuh dengan senyuman, pasti penak. Tapi nek budal dipamiti pacare iku merengut pasti positif. Sopo pacare? Hah? Sopo? Karo ah. Ada ngene ya. Bahaya aja wis. Oh iki golawane senengane pacare iki iku aplikasi apa itu? Lho. Wah, itu WA. Pacaran kawan jalan, kawan pulang. Nah, ini kita gerebek markas bisa saya. Nah, ini suasananya seperti ini saya. Para match 2. Iya, lumayan. Untuk spill harga Mas. Waduh. Ini dhewe akeh sing takok. Piron iku. Kisaran. Kisaran harga. Jadi tinggal nyiapkan speaker saja. Singgelan, single 30. Paratel lalu. Contohnya kotek Adimas tuh. Iya, Dimas Jaya. Ini juga single kita pengen custom ya. Ini full produk SPL misalnya.